Mossoul, dans un quartier de l'est de la ville. L'unité de renseignement dirigée par le major Leys mène une mission d'arrestation. Passé la stupeur, les soldats rassurent la famille, expliquent la procédure. Les effets personnels du suspect sont consignés sous le regard d'Omar, l'un de ses fils. Son père est embarqué par les soldats direction la base de l'unité. L'opération a duré moins d'un quart d'heure. Sa famille ne sait pas où il est emmené. Depuis la chute du califat, ces arrestations sont le quotidien du major Leys. حاول بكل جهد التنظيم انه يزج عناصره ويدفع بعناصره ويأسس خلايا جديده. ازدياد في الفترة الأخيرة سببه هو أنه أغلب بعض العناصر الفارة من سوريا اتجهت باتجاه جزيرة الموصل. Ces soldats d'élite appartiennent au Faucon, une unité du renseignement intérieur entraînée par les Américains. Sa devise, un tir, un mort. En réalité, ce qui fait sa force, ce sont ses sources et ses agents clandestins infiltrés dans l'organisation État islamique. فرق الاستطلاع أو فرق المدنية اللي واجبها هي جمع المعلومات عن الأهداف قبل استهدافها وقبل إلقاء القبض عليها وجمع أكبر غير بارزين وغير واضحين أو ما عندهم ملامح يعني بارزة أو واضحة حتى يكونوا مختفين مع المجتمع الموجود أو المنطقة الموجودة. L'homme qui vient d'être arrêté va être interrogé. Il est connu sous le nom d'Abou Mohamed. احنا هذا الهدف او هذا المتهم صار لنا اكثر من 3 أشهر متابعينه وايضا قبلها القينا القبض على متهمين اعترفوا عليه. احد هؤلاء المتهمين كان واجبه استلام هذه الاموال وتوزيعها لعوائل الدواعش او لعناصر. 1979 باي مكانات سكنت قبل بمحافظة نينوى بس بالموصل لو باي مكان؟ لا قبل تل أحفر قديم قبل 13. ايش قد صار لك ساكن بالموصل؟ 13 سنة. واليوم في هذه المرحلة راح بعد إلقاء القبض على هذا المتهم راح نفكك باقي الشبكة اللي ما بعد هذا المتهم بحيث نصل إلى مرحلة نجفف كل منابع تمويلهم. La justice irakienne donne à l'unité jusqu'à 10 jours pour interroger les prisonniers. Le capitaine Maher dirige les investigations. Avant de déclencher une arrestation, l'unité enquête souvent des mois sur les suspects. Il y a 1 an, les Faucons ont arrêté l'un des chefs de l'organisation État islamique les plus influents de la région de Mossoul. Les renseignements qu'il a fournis ont été à l'origine de plus de 60 arrestations. هذا الصورة عادية بعد القبض عليه. رحم الله والديك هذا شنو هذا بزمن التنظيم هذا قبل صورة قبل 4 سنوات يعني هسه هو مسوي اللحية وشعر بيها استغرقنا إلقاء القبض عليه ما يقارب 3 أشهر إلى 4 أشهر.
كان رجل يعني يعمل كاسب، يعني سائق قلاب، يعني سائق قلاب يعمل قبل سيطرة التنظيم. ما بعد سيطرة التنظيم بايع التنظيم وصار أحد قيادات تنظيم داعش الإرهابي في ولاية نينوى. بعد ما زودنا عناصرنا المتواجدين في التنظيم المخترقين، المصادر المخترقة للتنظيم، أنه إسماعيل المكنى سابقا أبو أيوب يشغل حاليا مسؤول مفارز ولاية نينوى، بالإضافة إلى العناصر اللي نلقي القبض عليهم، عناصر التنظيم داعش اللي هو مسؤولهم إسماعيل مسؤولهم. فتمكنا إلى أنه أماكن اللي يلتقي وياه دائما، وين يلتقي ويا العناصر مالته، ويا مجموعة وأفراد التنظيم العناصر وين يلتقي وياهم دائما. فأثناء ما واجهناه بالبيت، وأنه أنت بعد هو إسماعيل مستمسكات المزورة ولا المبرزات مالت الكواتم مالت الأسلحة اللي جابها من سوريا، هذا الهوية المزورة الجنسية العراقية اللي كان يستخدمها باسم فراس مهنا محمود، هذا كان هم مسوي له باج بأحد الحشود العشائرية. فبعدين هو من شاف كل هذين الدلائل والوقائع قدامه، فهو بعد ما بها أي مجال يعني أن يضم أسراره أو يضم لك أو يغشك بالكلام، يعني انتهى بعد. فرجال حكى اللي عنده، شعور كلش رائع كان بوقتها أثناء التحقيق معه، يعني كقيادي مسؤول مفارز. وراها توصلنا على أشخاص هسه يقودون يعني متواجدين بس بطور المتابعة، يعني جماعة عندنا الفريق المتابعة موجودين يتابعون العناصر اللي هو أنطانا إياهم، هذول يعني القيادات المتواجدين حاليا في مدينة الموصل. Quelques jours plus tard, retour dans la famille dont le père a été arrêté en pleine nuit. Depuis, son fils Omar ne sait toujours pas où il se trouve, ni quelle unité l'a embarqué. La famille a peu d'espoir d'obtenir des informations, consciente de la corruption qui gangrène les institutions irakiennes. ساعات من الضباط ما يعطوك معلومة إلا تعطيهم فلوس. إذا أنا غني وزنقيل وأبويا بالسجن أقدر أطلعه يعني بفلوس، يعني أعطي فلوس على الضباط وعلى القاضي وهاي أطلعه. بس الفقراء لا يعرفون عن المسجون شيء، كل شيء ما يعرفون عنه ويبقى بالسجن. لا يعرفون ميت ولا شيء، كل شيء ما يعرفون عنه. Depuis l'arrestation, Omar et ses frères vivent avec l'étiquette État islamique. الشباب جماعة المنطقة اللي يقولوا لي أنت أبوك داعش وما أدري شنو، بالمدرسة وبالأماكن أخرى أضوج يعني ذي يقولوا لي أبوك داعش أضوج. أخاف يعني كمستقبل أنا أخاف أراجع على الدوائر وعلى هاي الشغلات. يعني إذا تروح على الدوائر متى مثل الاستخبارات تروح عندك ختم شي معاملات مال جنسية ومال غير شغلات، إذا يقول اسم أبوك داعش ما يختمون، يجوز يوقفوك يمهم يسجنون. Les garçons sont conscients qu'ils vont devoir vivre avec la stigmatisation. Le sort de leur père risque d'être similaire à celui de milliers d'autres soupçonnés d'appartenance au groupe djihadiste, la peine de mort par pendaison. Dans cette rue, beaucoup d'hommes sont morts dans les rangs de l'État islamique et les arrestations se succèdent. Pour les familles, cela équivaut à une mise au ban de la société et cela va très loin. Les enfants sont les premiers à en subir les conséquences. Nous sommes chez les voisines d'Omar. Rakia vit avec sa mère et ses deux filles âgées de 3 et 5 ans. Son mari, Ahmed, est arrêté par les forces de sécurité il y a 4 mois, juste devant le tribunal où il se rend pour faire des papiers. أول مرة راح يسوي معاملة مع بنته على مود بيان، راح على الحمدانية هو وأمي. أمي فوتت المعاملة وطلعت لقيت أحمد مكلبشينه وياخذونه، قالت لهم وين؟ قالوا له بس استفسار يعني ورجعوا. همينا بعدين من حولوا على التسفيرات ما شفنا. Quelques semaines après l'arrestation, Rakia et sa mère vont à leur tour terminer des démarches dans les bureaux administratifs.
Un fonctionnaire appose alors sur leurs documents une mention qui vaut condamnation. كتبوا موقوف سجين زوجها سجين داعشي. اروح اسوي هويات البناتي ما يقبلون يسوون. رحنا وقفت على الاستخبارات قال وين زوجك؟ قلت له موقوف. دقس محاسبه ما طلع عنده. قال وين زوجك؟ قلت له موقوف. قبل ختم وكتب داعشي عليه. ليش سويت؟ ليش كتبت عليه داعشي؟ ترى انت زربت عليه زراب. قال امشي ولي بلا لغوه. والله العظيم قال لي هذا الكلام. من كتبوا عليه داعشي أنا فقدت كل شيء. قلت بعد بناتي أول شيء مدرسة ماكو، التومينية ماكو، لا مستشفى، لا روحة لا جاية، لا نطلع عن مكانها ما نقدر نهائيا. مستقبلهم ضايع هسه، كل شيء لا هوية لا شيء، ضايع مستقبلهم، أي شيء ما يقدرون يسوون. هسه ابسط شيء هاي راح تدخل على الروضه ما يصير، بالبيان ودينا قال ما يصير الا هويه. هسه صديقاته كلهم راحوا على الروضه ما ضل شيء، يعني سجلوا بس بعد ما داوموا وهم قالوا ما يصير الا عدا هويه. Premier ramadan sans homme et sans perspective, Rakia a renoncé à se battre pour obtenir les cartes d'identité de ses filles, de peur de se faire arrêter elle aussi, à force d'insister. En Irak, la carte d'identité donne accès à presque tous les services publics. Sans elle, pas de soins, pas d'aide alimentaire, pas d'école, d'emploi ni de mariage. Ici, en lisière de Mossoul, plusieurs dizaines d'enfants affrontent le même problème. La plupart d'entre eux sont des fils et des filles de djihadistes morts au combat. Expulsés de leur quartier, ces familles ont trouvé refuge dans cet ancien marché abandonné. Atem, un voisin, vient ici chaque semaine. Il tente d'aider une cinquantaine d'enfants à obtenir leurs documents d'identité. Il ne comprend pas cet Irak qui préfère la voie de la punition à celle de la réconciliation. هسه اكثر العوائل يعني يروح على النفوس على هذا ما يمشوا المستمسكات، يقول والله ابوك داعشي مالك مستمسك مالك شيء اثبات، هاي الدوائر يعني النفوس وغيرها فهذا طفل شنو ذنبه؟ هذا اذا ما تسوي له اثبات او تنطيه هويه او تقضم مستقبله، هذا باكر راح يطلع خريج شوارع، خريج يعني هم يصنع من عند ارهاب. لا دراسه ولا علم ولا فهم ولا شيء يوعيه. هذا الجيل راح يولد ازيد من داعش. راح ينضج. البارحه احنا كانت منظمه قالوا الداعشي ما ينطونه. زين الداعشي ما هو قاعد ياكل بالقبر، عائله. الحياه في زمن داعش ها؟ اخوي جحيم بس احسن من الساعه. Il existe peu de chiffres sur ces mineurs sans identité légale. Selon une enquête de l'ONG Norwegian Refugee Council, au moins 45 000 enfants dans les camps en sont privés. Au total, il serait plus de 100 000 si l'on compte ceux qui, comme ici, vivent en ville, loin de tout registre. À quelques kilomètres, dans une base des renseignements, l'unité tactique des Faucons s'entraîne à progresser dans une maison reconstituée avant la prochaine mission. Les commandos sont prêts. Avant le départ en opération, le major Leys donne ses dernières instructions. خلي السلم بس يأمن نكسر الباب حتى نطب بالباب. واحد ينزل وواحد يأمن للثاني. تمام. اوكي. او حتى واحد. والله باشا. Le convoi traverse Mossoul et s'engage vers le nord-ouest à une cinquantaine de kilomètres. Les djihadistes sont nombreux dans cette zone située sur la route de la frontière avec la Syrie. متوجهين لمنطقة بادوش. بادوش طبعا منطقة جبلية تكون شمال مدينة الموصل.
بعد ما التنظيم ما لقى له مأوى في داخل مدينة الموصل واضطرب من مدينة الموصل، يحاول حاليا في هذه المناطق الجبلية النائية أن يلقي له مضافات أو يلقي له أماكن يستتر بها أو يكون مضافات أو يحاول يعيد تنظيم هاي المناطق النائية. نعم، هذا الهدف يعتبر أحد الناقلين اللي نقل بين منطقة الجزيرة المناطق الجبلية ودوش ويساعدهم في تلك المناطق. يعني صارنا متابعين أكثر من شهرين. Il est 1h du matin, l'unité s'arrête près d'un champ sur un chemin de terre. Les soldats se taisent et communiquent par signes. Seuls les aboiements des chiens errants viennent rompre le silence. Le suspect sort d'une des habitations. Surpris, il se laisse arrêter par les soldats. La maison est fouillée, ce n'est pas la sienne. Des enfants dorment dans l'une des pièces. L'homme, nous dit-on, faisait halte ici, après avoir passé plusieurs semaines dans le désert qui s'étend entre l'Irak et la Syrie. Les renseignements le soupçonnent d'avoir convoyé à plusieurs cellules dormantes du matériel pour fabriquer des engins explosifs. Le suspect est photographié puis embarqué. Les faucons espèrent qu'il leur indiquera la localisation d'autres planques pendant son interrogatoire. Plus au sud, à 100 km de Mossoul, l'armée régulière longe les montagnes de Karachog. La région est disputée entre les Kurdes et le gouvernement irakien, un vide politique dont savent parfaitement tirer profit les djihadistes. Depuis la perte de leur territoire, le massif qui surplombe ces villages d'agriculteurs sert de repère à des dizaines de djihadistes entrés en clandestinité. L'armée sécurise la route mais ne s'aventure jamais dans les hauteurs. Les relations avec les habitants restent bonnes. من هناك جت سيدي والله جيت من دور السيد ورا اي والله Ici, les djihadistes brûlent les champs des agriculteurs pour les obliger à leur verser de l'argent, comme si le califat n'avait jamais cessé d'exister. Les habitants disent que la tactique est nouvelle, 3 mois tout au plus. Elle est employée alors que cette année, la récolte s'annonçait prometteuse. Les départs de feu sont quotidiens. Encore aujourd'hui, montre Razissian, un propriétaire terrien. وتيوالو كاتب زانو اغرش كان واكردو اغر كان واديار زاري غير كبايا كي بجوليني اما ما ترسي مال سدور زبي اغرك غور دبي اوتي اغرك كرش كواديار اما خو من بس سكداري توين دوري اغرك ما غير او كديتي انا ما سكدار زور توين او كشان وتشي بتنكتري حمايه تنكتر كان ما كرت اغرك ما كوجاندو روش توسي كمان راست. Dans la montagne, les djihadistes se savent à l'abri. Razissian les a même filmés. او روج كاتن بس ما هذا الشر يعني تسكاني هذا الشر دو هاتنا سلام روجني ساعات الشر ماكت انكو هات ولو سلامات اما خركاني ندير كان لو قريه قوري كزور قوري ورشا ليه برابر ما نهر قريك سيسار مقرت هذا تقريبا يازد وازد مقرانيه مخرزي بسيشاني دي سيسي دقرت خلي شيء صناعات او التهديد هالشيء لسروي كما باري ناديني دبر كباريان نادين ديانه زكاه وصرفترا وكاري دوله اسلامي بكر شاو كاريان ناك يعني مردارك لاقاريا كذا اقايلين دستلام
تهديدي عندك كان درنا بينا وما بدن دبي منطقه بلاو كانوا كزكات يعني انا جير امري ما وقت عندك زور بتهديدي يعني خرج زور اللي عندك هاوکاری نبووان بە ئاگریان بە تاقیان بە کەمین جوابی دەدەنەوە ئەوان لە گەرەمە زیاتر بە ئاگر و بە تاقا یعنی هەر شتێک چەکمان لێ دەکەن علاقەیان قسەیان لێ دەگەرەمە. Ici, djihadistes et villageois cohabitent, séparés par une sorte de zone tampon, mais désormais plus personne ne passe la nuit dans les hameaux. اما بخوما ديت ما كان شنو بنسيا داعش لي ابو هيز مشكله انا بلقى عالمي من داري موظف ديز مشكله انا ابو بس كنت مع اخواننا محمد دنيني هيز بيش ويش بلا هي مدينه سيقينيه بس دور روجاني اشتي عالم سي باشا ممنوع ياكل الجيش ممنوع ياكل الجيش انا اشتخرج بس بنسيا لودم برانا عند بس استا ممنوع لو زاد بر يوم ممنوع نال الجيش بالرواد تكوجي استعمال دغر مالير كواني ناوي تواني مسيم دنيا دي موافقة وقرين أو زبين الدغري بالدنيا ليش أنا نعفتق ليرة دم دروجة ليرة دم بمرتاعين بس 11 لسيانة بس إستا 11 هبوني خلتنا هاي بمرتاعين أي ساعب عيوانك لقوني دبي أنا ناني بروج جيش أمانة هيز لقورني بس بشودة وان بهم لي أجدابي تدخل بكان. Depuis un mois, les agriculteurs ont perdu des milliers d'hectares de blé partis en fumée dans le nord de l'Irak. L'État islamique a revendiqué la responsabilité de ces incendies. Dans un pays où la stigmatisation alimente l'insurrection, la traque des djihadistes a beau être de plus en plus efficace, elle semble sans fin.